Bajiya ziryoshe zikozwe mu ifu y'ibigori no mu ifu y'isoja. Ehe, ndabira ukuntu zisa. Hello, hello, friend and family. Ndabagumbiriye mwese kandi ndabahaye kaze kuri Dusorening TV. Nk'uko mubibona, uyu munsi tugomba dusubire duteke. Abakunzi ba Dusorening TV muramaze kumenyera ibintu ducisha ngaha kuri chaîne yacu ko ari ibintu bijyanye no guteka. Uyu munsi tugomba duteke bajiya ziryoshe natubonye kuri Rede TV Show, avuga ukuntu ushobora gukora udu snacks mu ifu ya kawunga, mu Kirundi twita isembe. Uyu munsi jewe nakoze tugiye yakoze tw'utubajiya dukozwe mu ifu y'isoja hamwe ifu y'ibigori. Jewe nakoresheje ifu y'ibigori, uriye gukoresha isembe. Kadukore murabe ukuntu biryoshe. Dutangura gupima, ni ukuvuga ikintu upimishije ifu y'ibigori nicyo upimisha ifu y'isoja, kuvuga ugira ibingana, soja ibingana n'ifu y'ibigori. Jewe murabona ko nakoresheje ako gasahani. Igikurikira ni ukuyikaranga. Murabona nateguye ipanu ngo nkarange ya fu ivanze, mugabo mu gihe wowe wakoresheje ifu isoja zikaranze, ntiwirirwa urasubiramo gukaranga kandi uca ubwira ko ushyiramo ibindi birungo. Utu tuntu rero nimo turaryoshe. Bajiya n'ukuri naratangaye, sinzi ko ziryoshe nk'uku zo mu bigori n'ifu y'isoja. Oya, n'ukuri naradukoze numva turaryoshe. Abantu mwarabye Rede TV Show mwarabonye ko yadukoze. Narabanje ndadupinga mvuga ati wapi, mugabo mu nyuma ndadukora numva turaryoshe, mvuga ati poro papa ntore kwereka abakunzi banje nanje utu tuntu turyoshe kabisa, n'abana baradukunze. Uhejeje kuyikaranga, uca uyishyira ahantu ukarindira igahora, ubushuhe bukavamo. Kurindira ko ihora, ngomba nce mba ndakatagura ibitunguru n'ibindi. Urabona aha nahejeje ibitunguru na puwaro, nibyo ngiye gukoresha, nca ndabikaranga. Ibitunguru byahiye, ako ni akamagi nshizemwo muri ya fu yari yamaze guhora. Ngomba nce nshiramwo amagi abiri, nce nshiramwo akunyu, nshiremwo na bya bitunguru byamaze gusha. Ibitunguru bimbanye byinshi kabisa, ariko nta ngorane, ibitunguru biraryoha, nta ngorane, biraryosha indya. Inge nshiramwo na bicarbonate ikiyiko kimwe, nce nshiramwo n'amakoto, amakoto ikiyiko kimwe. Aha nkoresheje amazi asanzwe meza adashushe. Nyuma y'iminota 30 ndagarutse. Tangura kwisiga amavuta mu ntoki kugira ntibigufateko, hanyuma uce uduha forme ushaka. Mbere ndababaza, hari umuntu yaba ashyize ngaha kuri iyi videwo akaba atarakora subscribe? Oya, ni ukuri dukore subscribe, dukore subscribe ngaho aho munsi ya videwo, aho uriko uraraba videwo, ahantu handitse s'abonner cyangwa subscribe, hafyonde, uzoba uduhaye intererano ikomeye cyane. Naho hari like canke j'aime, hafyonde naho nyene, comment naho nyene, duhe ivyiyumviro byawe, uzoba udufashije ikintu kinini cyane. Mbega mwatubonye twa tubaji ukuntu dusa? Uratubona turaryoshe kandi turiko turamota neza. Vraiment turafise akamoto keza, turasa neza, akanovera ntiworaba. None nk'abantu twatanguranye gukora utu tubaji, ubona habura iki kugira ubyikorere? Ndabira, harabura iki kugira ukore baji ya nk'izi ziryoshe, vraiment z'isuku? Urazibona? Harabura iki? Ifu niyo ubuze? Ifu y'isoja, ifu y'ibigori, amagabiri? Ehe, ndabira, Mana yanjye, ndagusabye uze ufate umwanya wawe. Ni ibintu bidatwara isaha, uba uhejeje kudukora, udukorere abantu, famille yawe, ubaryohereze, ubakorere umunsi bazopfa batakwibagiye, ndakurahiye. Ndabashimiye mwese abantu twabanye, kandi Imana ibampezagirire cyane. Abantu mwakoze subscribe, ndabashimira kabisa, muri abantu b'umumaro. Kandi nagiye ubu naje nafashe décision ko ngomba kubakorera videwo nyinshi. Hanyuma ngo barabuze icyo Imana bashize, ngo ibintu byarazimbye, ngo ibintu bimeze nabi. Bakorere bajiya nk'izo, hamuzonshimira mu nyuma.